bika ase dukan hoile etu tu ki ki la ase? Murgi la ase. Murgi? Aro? Etu ase. Guru la tu nai na, nai. Guru la khotom hoise? Nai, bika nai, aji tu na, guru tu nai, nai, ni hoise etu la. Kiman kiman ase? 200 ase. 200? Aji ekta bi sell hoise na nai? Chol, bohi kena kotha kobo moikhan. Seven piece bikaise. Seven piece. To aji kiman kamaise ekdin te? Etia 90, 1000, 1050 bikaise etia. Aro tai tu apni la friend na kun? Friend ase tai, tai tu seven piece anise tai, one tin, 130, tai tu chutu chutu ase. Tai la bi ase saman? Hoi, hoile bika saman tai tu. Chutu chutu 30 la ase. Tai tu na, ai kena direct khatam kuri tai tu. Oh, tu la direct khatam. Apni duijon tu friend? Hoi, hoi, friend ase. Aro best friend. Best friend. Aro apni duijon tu nupure? Kun nupure? Moi tu ki kuri ba chai tu school. Pure hole na. Moi la ama baba ephale aise na. Etu pra. Tai tu khan kon bi nai to na, moi ekla khara hoi boile to, dal khan bi khatam kore nohoi to na. Baba bhai, ama bhai ni koi hoi ki koi de na. Baba bhai, tai ekla ase ni ahi gol ki. Aru etu khan tu kun pra banai? Ama. Ama pra? Apni la naam ki ase? Vilika. Ha? Vilika. Vilika. Oh, same ase? Check, ni sun kena. Aru tu to? Yinchula. Yinchula. Nice to meet you. Sutemi. Ha? Sutemi. Sutemi. Sutemi area. Oh, kune buhi kena kotha koa. Hoi to. Apni bi buhibi. Kile? Oh. Aru kiman deri para etu apni khan kam kuri ase? Moi tu morning pa ase, moi tu morning 8 na 9 te pa ase, etia bi khatam kura nai. Oh, 8, 9 pra? Hoi. Aru kiman deri hoise apni khan enka bikai thaka to? Kiman? Bishi deri hoise. Bishi deri hoise? Aru apni khan 8 te pa start kura tu, etia bi 7 piece bikai kena deri ase. 7 days? Nai, 7 piece bikai kena ase. Oh, nai, kiman din hoise? Poila para bika ase na ajikali bika ase? Moi aji aise na. Kali para start kurise moi. Oh. January na, moi bi najane. Aru ghor to kote? Ghor Bila te ase. Ghor Bila te. Aru bhai bhoni khan to? Ghor te ase. Bhoni, ama para bika hole bi na, moi la bhoni chutu ase na, tai, ama tai bahar te jai le study time te na, tai moi bika ase. Oh, apni sabse dangor afo? Hoi. Aru tai bi tai la bhoni ekta ase na. Oh, apni bi bhoni ekta? Oh, duita ase. Kuntu? Oh. Tai la bhai ase. Tai bi la bacha bi ase na. Sai sabo, ekta lui dibo de. Sob chicken la ase koise na? Kiman ase? Ekta te 200 ase. Aru apni khan to kote kote thake, ete thake na aru ute bi jai? Nai, sob te bikai moi khan to. Sob te bikai? Etu side te ahibi to. Etu side te olop kiba dikhe nohole to eman ekta andhara dikhe. Moi bi kotha kobo olop. Aro bhat khaise na kha nai to? Moi khan to kha nai. Eku kha nai bhat bi? Kha nai. Moi khan to morning pa ase na. Bhat nabana time bhat khai de moi khan to. Aro already 4 baji jaise, bhat kha nai morning la bi. 4 baji hoise etia. Hoi. Time bi najane hoina hoise. Time to moi khan to sa nai. Phone to ase hoile sa nai. Ama la kura ase. Kiba kibi koi dibo mon jai camera te. Hi, hello, koina. Ha? Sorom kha ase? Kile sorom kha ase? Sorom khabole eku kam nai. Apni khan na, eneka eman dukh kurina kam kuri kena kuri thaka toh bishi khushi paise de. Eneka dukh kuribo lage. Kiman saal hoise? 10. 10 years. Aru apni toh? 9 years. Apni dangor na toh na? Moi bi na, toh ekta loi dibo de. Ekta dibi. Etu poisa khan toh ghor te family te di dia na? Family te de na? Toh. Oh, thik ase, toh enika hoise koile toh aji moi ekta lobo, hoile bi moi na, apni duijon ke moi kiba dibo de, Lobo mon na, lobo mon nai? Lobole mon na? Ta apni duijon bi suku bon kuri, moi kiba dibo, suku bon kuri. Aro hat age te rakhi. Ekta ekta hat age, cheating nokuribi de, hoi. De. Nokhulibi de. De, apni duijon bi suku khulibi, etu duijon karne ase moi. Ekta loi kena. Khushi na khushi nai? Apni khan eman dukh kam kuri ase na. Etu karne moi help kuribo koina hoile bi moi ekta hi lobo de moi de. Aro apni khan alag sell kurina apni khan bi enika dukh kuri thakibi bhal para na. Aro ama khan ke bi khushi para rakhibi. Tai khan bi eman dukh kurina sai na. Apni khan bi eman chutu hoile bi sabi, eman dangor kam sob manu toh nokuribo etu toh na. Hoile bi apni khan enika sorom nakhai kena kuri thaka toh ami bi bishi khushi paise. Enika dukh kuri thaki video sa manu khan ke apni kiba kibi kobo mon ase na nai? Ete moi khan ke dikhile mangso lui dibi de koina. Ki ene kunba manu khan toh dikhibo toh aro apni khan ke dikhi na, oh, etu khan ase toh koina lui dibo pare toh na. Etu karne kiba kibi koi dibi toh. Apni khan bi next time moi khan ke dikhile mangso lui dibi de koina. Na? Koi dibi. Sorom khai. Guys, aap log kabhi bhi un log milne se to un log ko please help them. Mangso loi dibi apni khan bi na. Tahan bi eman, hoi. Hoi, nisna tahan bi eman dukh kuri kuri na kam kuri ase. To loi dibi, tahan ke help kuri dibi. Moi ekta photo khichi dibo, cute pa thakibi de. Apni duijon toh sundur ase na? Koila ase, uncle. Koila ase. Eman sundur ase re, ki koila? Eku koila nai. Ready? One, two, three. Khichi dise toh. Eman sundur lagise. Nai, koila ase, moi na peso. Sob te etu bi boga ase de, uncle. Apni duijon koila ase niki? Kun para koise apni duijon koila ase? Ba dam di toh boga paise hoile bi san te kam ase toh, kam kura karne ase toh. Toh khan piche te. Chalo toh, thik ase toh.